No, esto es re viejo, amigo. Justi. No, el primer sonidito de cerdo, boludo. Mira cómo mierda hace sonidos. Amigo, yo no puedo creer. No puedo creer la habilidad que tiene Pico de hacer sonidos de animales, boludo. Baby, ¿qué es esto? Top 15 animales terroríficos que no creerás que existen. Ya. A ver. Gran poto, gran Número poto. 15. ¿Qué? Gran Poto. Gran poto, ¿por qué se llama así? Lo mataron. Mataron, boludo. Lo mataron. Gran poto. El Gran Poto es una especie sedentaria que habita en los bosques abiertos. Parientes que tienen una apariencia más adorable, como el potó gris que tiene una mirada como si acabara de ver algo realmente terrible, la mirada negra brillante del gran potó es francamente espeluznante. Y no solo eso, sino que el sonido que hace es un gruñido largo y áspero, muy lejos del canto agradable de los pájaros. Estas criaturas pueden crecer hasta 2 pies de altura y se les conoce por muchos nombres dependiendo la zona, pero todos ellos provienen de historias terroríficas sobre brujería, llantos de niños, duendes o fantasmas. Una banda. Número 14. Un tejoncito. Tejón de la miel. Los tejones pueden no parecer gran cosa, pero han establecido legítimamente re injusto, boludo. 3 contra 1, boludo. El récord mundial Guinness para la criatura más temida y además siempre están dispuestos a demostrárselo a cualquiera que se atreva a ponerlos a prueba. Su oponente puede ser una víbora mortal, un gato salvaje o incluso un ser humano que el tejón de la miel no dudará en arruinarle el día, el mes o la vida. Además, no solo será capaz de atacar prácticamente a cualquier cosa, sino que también tendrá un extraño sentido para detectar los puntos débiles de su oponente. Por ejemplo, un tejón de la miel que nunca... Igual son hienas, boludo. Las hienas son retaradas, boludo, literal. Antes se ha encontrado con un ser humano, instintivamente intentará morderle los testículos. Y eso es suficiente... ¿Por qué? ¿Por qué los huevos, boludo? No, deja quieto, boludo. ¿Por qué me va a morder los huevos, boludo? Es un hijo de puta. La concha de tu hermana. Para aterrorizar a cualquier hombre. Los tejones de la miel son también una de las pocas criaturas lo suficientemente inteligentes como para usar herramientas si así consiguen lo que quieren, por lo que no es de extrañar que incluso los leones salgan corriendo. Número 13. Horrendo, feísimo. Babuinos sin pelo. Me recuerda a los gatos que no tienen tampoco pelo, boludo. Los gatos esos todos pelados, boludo, son re feos, boludo. Babuinos tienen la reputación de ser un poco desconcertantes de manera normal, pero cuando se quitan el pelo parecen salir directamente de una pesadilla. Afortunadamente, los babuinos calvos son casi totalmente desconocidos. En lugar de ser una especie en sí misma, tienden a sufrir una condición autoinmune llamada alopecia que ataca erróneamente re cuadrado estaba, boludo, re musculoso, boludo. A los folículos pilosos. Número 12. Boomslang. Oh, pizza gorda. Es probable que esta especie de culebra colorida no ataque a los seres humanos debido a su naturaleza tímida, pero lo mejor es que no bajes la guardia si te encuentras con una. Las culebras se caracterizan por tener pequeñas glándulas de veneno y colmillos que no son lo suficientemente fuertes como para inyectar veneno en los seres humanos. Pero la Boomslang, sin embargo, es una de las pocas excepciones, y una mordedura de este inofensivo reptil es potencialmente mortal para los seres humanos porque el veneno funciona lo suficiente como para que las víctimas asuman que no fueron dañadas, lo que da como resultado. Sí, parece linda, boludo, pero viste que las apariencias se engañan, boludo. Las apariencias se engañan. Hemorragias por dentro y posiblemente fuera del cuerpo. Tomix, de retón. Número 11. Marabú africano. Re narigón, Con un apodo tan tétrico como el pájaro enterrador y con una cabeza y cuello que parece la víctima de un accidente de carretera, la cigüeña marabú tiene una primera impresión bastante fuerte. El grito del marabú es poco más que un croar ronco y No, amigo, pero esto...
Y ese huevo. No, amigo, pero le hace una patada a eso y se muere el bicho, boludo. Le hace una patada a esa cosa y se remuere. Espantoso, pero que debe ser escuchado. Estas cigüeñas han matado a niños simplemente por vagar demasiado cerca de ellas. La cabeza desnuda no es una declaración de moda, sino una táctica evolutiva para evitar el inevitable y constante revestimiento de sangre, ya que a menudo introduce la cabeza dentro de las cavidades corporales de los animales muertos para alimentarse. El marabú se alimenta a menudo junto a los buitres. ¡Agore, agore! Amigo, me hizo acordar... Amigo, ¡no! ¡Ay, este bicho! No, amigo, me hizo acordar... Amigo, hace unos días en YouTube me recomendó un video de una ballena explotando. Amigo, re gore, boludo. No sé por qué me recomendó eso en YouTube, pero era una ballena literalmente explotando. Era una puta ballena explotando, boludo. Todo el intestino saliente era un asco, boludo. Era un puto asco. Sí, explotó solo, literalmente. La ballena explotó solo, boludo. O sea, no sé cómo mierda eso para explotar solo, pero nada, se descompuso la ballena y se cagó muriendo sola. Pero evolucionando a 10 animales más terroríficos, sí. Gracias, Martín. Ser un Satán, sí. Número 10. Cangrejo de los cocoteros. Cangrejo de cocoteros. A partir de aquí nos Amigo, ponemos feo, serios. amigo. Sobre el papel, el cangrejo cocotero no suena a algo terrorífico. Es realmente el artrópodo más grande en tierra y el segundo más grande en toda la existencia. Y se ganó el nombre de cangrejo de los cocoteros. No, qué bicho feo, boludo. Al cortar los cocos completamente formados, abriéndolos con la pura fuerza de sus pinzas. Y os preguntaréis qué tiene esto de espantoso. Pues el hecho de que a estos cangrejos se les ha visto comer animales pequeños como lindos gatitos y ratas de la Polinesia. Además de eso, también consumen los cadáveres desechados de sus compañeros. Rana peluda. Rana peluda. Esta rana aspira a convertirse en el próximo Wolverine. Cuando se enfrenta a los depredadores, la rana peluda, que también es conocida como la rana del horror exactamente por esta razón, rompe sus propias patas delanteras para que los huesos sobresalgan de su carne como garras, y las utiliza así para luchar contra los depredadores. Pepo Calvo, R. ¡Ay, eso! Re feo. Número 8. Hatchetfish. Si bien el hatchetfish puede no ser peligroso para los seres humanos, eso no le impide ser totalmente terrorífico. Hay un montón este bicho. Una sola mirada de estos depredadores en aguas profundas es más que suficiente para aterrorizar a la mayoría de la gente durante... Amigo, gente, ver esto por las noches, boludo, te caes encima. De toda la vida. Es también conocido como el pez de los condenados, y la única razón por la que no escuchamos sus lamentos llenos de maldición es porque están bajo el agua. Llena tu acuario con estos malnacidos y te quedarás dormido cada noche viéndolos proclamar silenciosamente tu inminente castigo. Sin querer, perdón. No, pero Dream, ¿qué hicimos, Dream, boludo? ¿Qué acordamos, boludo? Yo te dije que si te mandabas una cagada te sacaba el mod, boludo. Ah, te lo tengo que sacar, boludo. Hay un montón de animales sí, hay un montón de animales relol en las profundidades del océano. Dream mod es una tortuga. Número 7. No, tiburón argentino. Los tiburones han tenido durante mucho tiempo una reputación entre la comunidad del horror como una de las criaturas más aterradoras que la naturaleza tiene que ofrecer. Sin embargo, ninguno puede compararse con el tiburón duende. Este parece nadar como cualquier otro tiburón, pero a medida que pasa cerca de una futura presa, el tiburón duende extiende su mandíbula entera para arrebatar a la criatura desde casi un pie de distancia. El movimiento es extraño y francamente espeluznante. Tu vieja. Ah, pero este es un... Número 6. Pinzón terrestre de pico afilado. Se ve re humilde un montón. Estarás pensando, a Pulsa se le ha ido la cabeza, y este parece un... ¡Se le fue la cabeza! Pajarito. ¿Cómo va a ser más aterrador que los cangrejos gigantes que comen gatitos y los tiburones que extienden la mandíbula como un alien? Simple, este pájaro cantor tiene un gusto por la sangre. Conocido comúnmente como el pinzón vampiro, este se posa regularmente en un alcatraz de patas azules, se agarra fuertemente y le hace un agujero sangrante por encima de las plumas para después beber la sangre que emerge. Lo curioso es que al anfitrión parece no importarle.
Ah, bueno, bien ahí. Número 5. ¡Ay, Calamares eso! gigantes magnapínidos. De unos 25 a 30 pies de largo y solo un par de pies de ancho, estos cefalópodos de aguas profundas son muy difíciles de encontrar y parecen sacados directamente de una invasión extraterrestre. Afortunadamente, Amigo, los bicho. únicos avistamientos hasta ahora han tenido lugar muy por debajo de la Igual- superficie del Igual océano. la verdad, tipo, abajo del océano, bien en la profundidad, debe haber altos bichos rarísimos, boludo. Cada bicho raro debe haber allá abajo, boludo. Andá a saber qué puede haber allá abajo, boludo, literal. No sé. Y esperamos que siga así. Ah, por eso no exploramos el mar. Número 4. Oh, pero si son- Alcaudón gris. Uy, se ve re lindo, boludo. Otro adorable pájaro cantor que da Re gordito, boludo, está. miedito. Miedito, pero le hace una piña y se te muere el pájaro ese, boludo. Mordecai, mal. El alcaudón gris atrae mediante su canto y su mímica a otros pájaros cantores u otras criaturas. Sí, eso también, tipo, igual por eso, tipo, allá abajo, bien abajo del mar, el océano, en haber altos bichos igual, por la presión esa, boludo. Miedito lo pateé, se queda en el suelo, man. Pequeñas como ratones, y entonces los golpea hasta la muerte, los lanza en una zarza o No, los anda. empala en un alambre de What the púas fuck, y un los montón de gore. muestra. Por si Gore. eso no te parece lo bastante bárbaro, a menudo marca territorio a través de un anillo de víctimas empaladas. Número ¡Ay, 3. qué feo! Araña escorpión Amblipigi. Araña escorpión. Bueno, No, esto no what the parece fuck. ni una araña ¿Qué carajo, ni un amigo? escorpión. Lo que parece es que la naturaleza ha decidido tomar todo lo que da miedo de los insectos y los ha puesto juntos en una obra maestra lista para aparecer en tu saco de dormir. Si alguien me dijera que una mordedura de esta cosa me pudriría la mano, me lo creería sin dudarlo. Pero sorprendentemente, el Amblipigi no tiene veneno en absoluto y vive principalmente en bosques tropicales y cuevas, ocupándose de sus propios asuntos. Bien Como ahí. atrapar cosas con sus malditas manos. ¿Qué carajo? No, y eso. Número Ah, 2. me da una cosa Oruga ver eso. polilla de 3 puntos. La oruga de la polilla de No, 3 bicho puntos feo, es amigo. una forma de vida fea y única. Y hay una razón para su falta de atractivo estético. Esta oruga se adorna con materiales naturales con el fin de disfrazarse como heces de ave. La finalidad de esto no es dedicarse al cosplay extremo, sino engañar a los Cosplay. posibles depredadores para que piensen que es solo eso, caca. Pero si miras más de cerca, lo que parecen ser pequeños trozos de heces atrapados en los vellos destartalados de la oruga, te darás Cosplay de cuenta de caca. que son en realidad cabezas desechadas. En cada muda mantiene sus viejas cabezas y las usa como burla para engañar a los depredadores. Pero los trucos de esta oruga no terminan en improvisados disfraces de excremento. Si el disfraz no funciona, la oruga utilizará sus viejas cabezas desechadas como armas. Empezará a temblar violentamente, arrojando sus viejas cabezas a los enemigos que se acerquen como técnica de lucha. Número 1. Sí, dragón rosa. Dragón rosa. Retuneado. La mayoría de Retuneado los ese, milpies no son particularmente adorables, solo un Es poco un Pokémon, repugnantes, pero no son terriblemente amenazantes, excepto por el milpies dragón rosa. Pobre del pájaro que se acerque a uno de estos bastardos y honestamente pobre de cualquier animal. El bicho no es de color rosa chillón porque le guste vestir botas de piel y bailar en clubes nocturnos. El color brillante es una advertencia muy seria. Fue descubierto por primera vez en 2007 y los científicos se enteraron Le versión mal. rápidamente del porqué de ese color rosa tan llamativo. Pero tuneado, El milpies tiene un agradable olor a almendra, y eso es debido a que tiene una serie de glándulas defensivas que irónicamente vomitan cianuro perfumado Amigo, con pero parece un juego este bicho, boludo. Tipo, está retuneado, boludo. Está retuneado este bicho. almendras. No creo que haga falta recordar que el cianuro es uno de los venenos más mortales de la Tierra y una de las últimas cosas que debería tocar tu piel. Amigo, pero tiene olor a almendra. Tiene el cianuro como veneno. Vamos, boludo, está rechetado. Não vai não. Agora que esse som tá ficando
your money, give me all your shit. I'm flying gangs, man, use a fucking name. Otro sábado picado, me puse borracho y sonó la canción.